Bonjour à tous. Aujourd'hui, faire une petite vidéo un peu différente. J'espère que vous avez apprécié la dernière. Et puis, je sais que vous ne me voyez pas la face, là, mais vous voyez hélas, ma Scott Pavkovich. Donc, super brosse que j'ai utilisée pendant des mois. Mais, excusez-moi, la brosse perdait énormément de poils. Donc, Scott, j'ai contacté Scott. Et puis, je peux vous dire qu'il m'a donné un service impeccable. Il a contacté The Golden Nip, la compagnie pour laquelle il achète les notes. Et il a pu avoir un note Silvertip 30 mm gratuitement. Donc, brosse de remplacement. Sauf que, moi, je suis à Montréal. Et puis, lui, ben, il est en Oregon, au État de Washington. C'est vraiment très loin d'ici. Alors il m'a dit, c'est simple, il dit drill through it. Ah ouais? Donc je vais driller à travers le poil et puis on va voir ce que ça va donner. J'ai trouvé une mèche 1 pouce. C'est pas exactement, c'est plus 1 pouce et un 8, mais j'ai peur d'aller 1 pouce et un 8 et de grandir le trou. Donc, je vais y aller avec le 1 pouce, puis je vais finir avec un exacto, comme ça. Alors, sans plus tarder, donc je suis pas vraiment certain de ce que je vais faire. Au pire des cas, il va me retourner une poignée, mais j'aime bien cette poignée-là. Je trouve qu'elle est, agréable à tenir et tout. On va voir. Apparemment, il aurait mis une pièce de 25 sous américains, je crois, à l'intérieur. Là, j'ai pas d'étau. Si j'avais un étau, ce serait plus facile. Je risquerais pas de m'endommager les mains si jamais ça part. Mais on va voir. Je vais voir que ça fait énormément de poussière. Et puis, c'est pas évident. Hein? Il y en a de la colle là-dedans, je vous le dis. Manque pas de colle. Attendant, je vais ranger ma tête de remplacement. Hein? Pas l'endommager. Et oui, aussi, on est, vous allez voir, on est dans un autre environnement. On est dans mon cabanon. Et oui, dans mon cabanon. Je vais lâcher cette mèche-là. Je vais y aller avec des plus petites mèches. Puis je vais driller un peu partout. Donc, avec une mèche comme ça. Une mèche 3/8. Peut-être qu'il y a des meilleures solutions. Je vais essayer de la laisser tremper. Et puis, j'ai cassé un petit peu le bois ici. C'est dommage, mais que voulez-vous.
évident d'aller chercher la résine au complet. Je vous dis, il n'est pas cheap, ça colle, ce gars-là. Je pense que je suis en train de driller dans le bois. Mais non, il n'y a pas de pièce de monnaie, comme il m'avait dit. Ça aurait été plus... je m'en serais servi plus d'un guide pour arrêter de driller plus profondément. Dommage. Je vais aller un peu plus petit là, parce que je viens de faire un mess ici. Donc, continuer, c'est pas évident. C'est pas évident, mais je vais aussi enlever des morceaux. Vraiment, vraiment énormément de colle. C'est tellement pas facile à travailler. On va voir tranquillement. Je pense que j'ai fait un beau trou dans le milieu. Puis, je pense qu'on devrait pouvoir prendre la mèche 1 pouce et un 8 et espérer que ça fasse le restant de la job. Parce que j'ai vraiment envie de récupérer cette brosse-là et le Silvertip.
Eh bien oui, il y avait bien un 25 cents dans le fond, vous pouvez voir. un 25 sous américain dans le fond. Quand même pas mal, hein? Alors, ben, je suis content parce que j'ai quand même sauvé, en grande partie, j'ai sauvé le poignet. Euh, donc, quand même pas pire job, hein, pour un comptable. Puis, ben, nouveau, là, rentre à l'intérieur, parfaitement. Parfaitement. Donc, nettoyer un petit peu la poussière. Je reviens. Maintenant, ben, on va essayer de recoller ça, ce truc-là. Ici, on a quelque chose qui s'appelle la Crazy Glue. On peut avoir ça en Europe. Une colle de fou. Une colle qui prend quelques secondes à prendre. Donc, on y va. Ça. Ben, pas mal, hein? Pas mal pantoute, même. Je vais laisser ça prendre. Je ne toucherai pas pour la soirée. Mais vraiment content du résultat. J'espère que vous avez apprécié la vidéo. Et puis, ben, on va pouvoir revoir cette fabuleuse brosse lors d'une prochaine vidéo de rasage. Donc, je suis très content du résultat et j'espère que vous l'êtes aussi. Donc, si vous aimez la vidéo, ben, thumbs up ou cliquez j'aime. Et merci pour les inscriptions et les bons commentaires. À bientôt.